Sraith Pictiúr iver a séideag. Bua sa Comórtas Díospóireachta. Tháinig muid go raibh Comórtas Díospóireachta ar siúl, agus bhí an céad dúis go hiontach, toras go dtí an gréig a bhí ann. Rinne muid go maith na díospóireachtaí, agus bhain muid an Comórtas ceannais amach. Bhí mé near a bhíseach, ach bhí fear an láidir agin in aghaidh scoil mhuire. Bhí ar bhíreann ag caint in aghaidh an ruain, níl éon léas in ann don tír seo. Lóir gach duine go maith agus bhí an díospóireacht iontach simúil. Thíl na moltóirí gur lóir fearann ar scoile níos fearr ná fearann scoil mhuire. Bhuail sé an dá ar an go hard na spéire áfach. Bhronn an príomhmholtóir an córanáirín. Fuair muid seic mór don scoil freisin, seic €2,000 a bhí ann. Fuair muid bualadh bus mór ón hala. An oíche sin thuaimid amach fa chunne béile leis an phríomhide. Bhí gach duine ar bís. Bhí muid sonna sásta go raibh an seans agin dul go dtí an gréig.